Ini nih urat gede. Betul, tuh. Ambil kemplang di mari. Nah, udah kita taikin ke sini nih, adanya di mari. Oke, pukul. Tuh. Nah, acar di sini. Ini kita kemplangnya di sini nih. Taikin ke sini. Tuh. Ini nih. Kalau perlu hidungnya tarik lagi. Tuh, kaki ngaduin tuh. Ininya nih. Nih. Ini tekannya di mari. Nah, udah begitu mah. Tok. Gitu. Oke. Tuh, tok. Nah, ini kaki geser tuh. Nah, ini gencet kaki dia biar nggak bisa ngapa-ngapain dia. Ayo lagi. Pukul. Tuh. Nah, tuh. Ingetin tuh. Kaki dia kita gencet, ininya kita gencet, nggak bisa kemana-mana. Di dalam. Pukul, tuh. Nah, tuh. Ingetin. Nih. Oke. Tuh. Ini sengkorin nih. Tuh. Ini juga nih leher nih pas.